Chocolate abuelita con la licuadora Vida Sana. Vamos a necesitar 3 vasos de leche, 2 tabletas de chocolate, una canela y 3 cuartos de azúcar. Vamos a poner la leche. Otro vaso. Otro más. Después de ahí vamos a poner nuestra canela. Es como una tercia cuarta del azúcar. Y vamos a poner el chocolate. Son las tablillas completamente enteras porque nuestra licuadora muele todo muy bien. Miren, están enteras, completamente enteras en la licuadora. Ahora sí la vamos a tapar. La tenemos ahora sí bien tapada. Y aquí lo único que vamos a hacer es nada más apachurrarle aquí para abajo. La tenemos en off, le damos aquí y ya ven cómo se ponen las luces, es porque ya está encendida. Entonces nomás la vamos a puchar aquí donde dice para sopas